gion. Tutok lang sa DCGB, muon agas tabanggi. La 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 la. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Kusog-kusog tabi Chief Ramir Kidiit. Asa tuyang monitor, sige daw. Tas-tasan daw tabi Kidiit pa. Yan, abes na yan. Chief Ramir Tanayan sa tuyang partner sa Newsroom News Director Mardela Cruz. Ini pang lalaking hindi inuumaga si Henry Maseda po. Maray na aga, Ismail. God is good all the time. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Ganito ang sasabihin mo sa kanila, wika ng Panginoon. Ang nauhulog ba ay hindi na nakakabangon uli? Ang naliligaw ay hindi na ba nakakabalik? Bakit ba palaging naliligaw ang bayan kung ito? Nagmamatigas sila sa karayaan at ayaw manumbalik. Jeremias 8:4-5. Maraming salamat sa Panginoon sa kanyang kabutihan. Happy Monday everyone. Have a nice day. God bless us all. Salamat pa di kong amigo. Pirmi kang nasa puso ko. I love you pa di. Ayusun ka talaga pa di nga. Padanggi. Kana talaga padanggi ang tunay. Good morning, Bossing Leonito Gaviria. Alagang garin, nafu-full na ako pa diya. Good morning kay Ate Marcia. Hoy, Ate Marcia. Mata na si Ate Marcia. Mga taga Bungakan Bakakay Albay. Good morning Ate Marcia dyan sa Bungakan Bakakay Alba. Bungakan ba? Tama, di ba? Mga taga Bunga. Magandang umaga ngaya to all the morning heriters. Marata na tabi ka mo. Tama na kigibo kimuta Lunes tabi. Pon kan si Mana Ismail and be happy. Thanks God always for all to all a blessed Monday to everyone. Diyos mabalos po. God bless you. Always keep the ball rolling. Yan. You are in our prayers always. Thank you Ate Marcia. Good morning tabi Ate Marcia. Maray na aga tabi isa mo. Marata na tabi, good morning. Sabi ni Dr. Glenn, paano ka ini? Tumindog ka na tabi, Dr. Glenn. Para ayos ka na, paano pigtatara mo na. Tindugin na tabi, migo. Yun na yan maray, ha? Tindugan mo na tabi, ha? Tindugan mo na tayo na ang tapas, ha? Yun ang dapat nagibuhong tango niya na aldaw. Dapat magtakaturo tindog na ta. Aga na! Aga na, morning hirit na. Good morning tabi sa mga padabatang mga teachers. Yung padabatang mga teachers tabi, maray na aga po sa Indogabos. At sa tuya na mga teachers dyan na mga maratana po. Mga senior citizen, mga kasambahay. At sa tuya tabi dyan na mga mister, mga misis. At sa tuya tabing mga nagtatrabaho sa pribado asin sa gobyerno. Good morning. Sa luwas, mga tugang kay Bataan Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngonyan pungaldaw sa panginot ni Chief Reporter Jimmy Nasalit. Kasabay dyan si Karen Ala, Joshua Bino, Angel Mostasa, Alarmario, Jomar Bien, Buda Tabi, Sisay pa. Yun na di. Kompleto na di. Sa Banibela, Boy Mata, maray na aga po sa Indogabos. Aha. Sa mga travelers natin dyan, magandang morning. Ingat-ingat po sa mga napagmamaneho, sa mga nakatutok dyan sa 106.9 WGB. Magandang morning po sa Indogabos. Kumusta po kamugabos? Sana po kamugabos ayos. Nasa marhay na kamugtakan. Mga tugang sa mga oras na librido po sa naman nakapahamak. Magandang morning. Happy birthday daw kay
Today, October 27, sa mo yung eldest brother, Gideon Perdigon de los Reyes ng San Juan, Santo Domingo, Albay. At sa sakuyang mahal na esposa, Clarissa Posada Trijo de los Reyes ng Bagong Bayan, Bato, Catanduanes. Yan, ha? Good morning! Happy birthday po, Bossing Gideon Perdigon de los Reyes ng San Juan, Santo Domingo, Albay. Mahal na esposa. So, agum ni rin ini, Clarissa Posada Trijo de los Reyes, Bagong Bayan, Bato, Catanduanes, ha? No rin naman daw kung makaabot yan sa Catanduanes. Sa totoo lang, namiss ko ang Catanduanes, ha? Pagkaabot bigyan kan uminaging Disyembre, namiss ko daw ang Catanduanes, sa totoo lang. Pero may namimiss ako dyan sa Catanduanes. May namimiss daw ako dyan. Di ko na. Baka matano sa anong bayan ako. Alright. Morning hirit na. Morning hirit na. Morning hirit na. Oy, marataho na sa mga tao, ah. Marataho na sa mga tao. Ask ko lang po ano nangyari last week sa Bicol College. Wala akong alam. Wala akong alam. Sige, tayo pa. Aputa daw sa mga taga. Ihapot ko daw sa mga pag-iriba, ha. Good morning, number 1 avid listener ng DCGB. Gwapuhon palan. Ano ito? Good morning sa avid listener ng number 1 DCGB, Sir Hen. Gwapuhon palan si Chief Technician Ramil. Aling una ini. Ako na. Pero may nakahiling sa imo, Tabi, Chief Ramil. Good morning, Tabi. Kami, ano ito? Ay, nako. Iba ang reaction kay ni pagkaagaga ni manager. Sabi niya, good morning, Tabi. Yan, ha? Good morning, Tabi. Kuya Henry, ano na tayo digdi? Dahil natitunungan si Gob, makahirak ang albay pag nawara si Gob Rosal. Alright, sige. Good morning, Tabi, kay amigong Jonas Rosal. Good morning, ibang nyo yung pag-manufacture. Bakit ganito? Ibang mga nagluwas na ito. Okay. Sige. Yung mga texter natin, pwede pong mag-text kan sa endong greetings sa 0928-777-5548. 0966-203-0034. Tapos, yan po ang mga pwede nindong padarahanin mga mensahe ngunya na pag-aaga para po sa endong mga greetings in the morning. Good morning, pag-greet po sa kuyang kapitbahay na si Jerry Aicardo ng happy birthday from Aringo family. Yan, ha? Good morning sa mga kapitbahay daw, Aringo family, magandang morning. Okay na tayo? 5:25 na, mga tugang sa morning hirit. Ramon Tadawan, mga buwan namanong report, hali po dyan sa lawan. Nasa linya, mga tugang si Angel Mostaza. Buwan namanong Bareta sa morning hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Angel, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po sa tayo mga paraan tabay. Sabi da, kumusta po? Sabi da, kumusta po? May napakamusta? Oo. Ano da? Si Luke, Ano da? Si Lucas, tigapon niya ako, VP. Marayo-rayo ako dito sa kuyang posisyon. Ano ang sabi? Kumusta da po? Kumusta po? Apo. Sino nagpakamusta? Di ako mataram kong pangaran. Mag-isip Dahil ka ka natin naman. magparapon-pon ngunya na agata. Malibong nanti kang pamilya. Kita na uli lang pa sa kuyang sipon. Dahil ka natin magparapalibong-libong kipayot. Bata na uli-uli ang pasanako. Pirang aldaw. Pakaray, binantin para penitin ang payo ko, Dahil lamang siya naka-text. Paano ma-text na weekend baga? Ako pala naman ang Latos untik ang salbatana ka. Natabo mag-text pang weekend.
Nyaon si, ano? Ah. Nyaon ka doon sa arang nito. Okay. Sarawayon ka. Ayun doon sa imo. Anyways, VP, sa mga Yung mananggan pala. Bareta. Dapat pala, pag Sunday, no text na di. Okay. Iyo, okay. Good strategy. Kaya, minakudang ka naman. Okay, sige, go. Anyways, VP, sa mga dugang tapuang Bareta, deklaradong dead on arrival ang sarong 37 anyos na lalaki Oh. matapos na maimbulto ini sa road crash Ay, sa barangay Pawa, Legazpi City. Naiko. Sa incident report na ipinalawas ng Legazpi City Police Station, ang biktima residente kan barangay 49, Biga, Legazpi City, mientras ang kabanggaan kay VP Henry ang nakasakay man sa rong motorsiklo na ang driver 29 anyos na sa Parnin Lugad sa mga ibang parte kan sa iyang lawas. Sa ibahan an backride kay ni na 51 anyos sa parehong residente kan barangay Padang. The initial na investigation VP kan mga traffic investigator kan Hepatura hali sa mag-inibong nga direksyon ang duwang motorsiklo kung saan ang motorsiklo na pigmamaneho kan biktima ang nakasunod sa sarong tricycle mantang ang motorsiklo man na pigmamaneho kan o kaitong tidilo na rin kan duwang persona ang makaskasun hali sa ibong na direksyon kana pasisiring inigipyan rin sa kaskas ninda nakaon kay ni sa lane na uukupar kan tricycle as in an lane man na uukupar kan biktimang motorsiklo maray na sa nabibihan rita so tricycle nakaiwas alagad suminalpok ini doon sa motorsiklo na mamaneho kan biktima. Ano ba yan? Dinara pa man sa na VP ang mga igwaltong persona sa Bicol Regional Hospital and Medical Center alagad itong 37 anyos na driver ang ipigdeklara na dead on arrival kan attending physician. Pangyari. Dinaguli pa pala sa pakabangga di. Sa dead Pagkaskaso on ka arrival. dalagan kang motor. VP, taso lane na dapat na iukupar ninda. Ano ba yan? Pawa man sa labagan. Dapat yan, mga andalagan yan, kontrolado. Di ba? Ay, nako, talaga, pag-aksidente talaga, di. Okay. So yan VP, ang patanid VP kan Legacy PNP na pag nagmumotorsiklo maging disiplinado Oo. sa mantang pagmamaneho ninda and sabi ni Kuya Gerald Aranya Oo. lukon da asinda ni Ate Sally kan tigurunan tanluwa. Sabihin mo, maray manantig ako. Yan Okay, VP Henry, sige. ang mga storya pa halika sa luwas in Mustaza Salamat, Angel, sa report. Halid dyan sa luwas. Mientras tanto, Karen Ala, mga tugang may bitbit na bareta. Haliman dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Angel, Mustasa, o kaya Karen Ala na sa linya. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Pirang aldaw baguan todos difuntos o kapistan kan mga dadan. May mga Ano? nagpupuon Baguan ano? todos difuntos. Ano? Todos difuntos. A todos de punto. Aha. Iba man ang termo nila mo na. Todos de los Santos. And actually, nadawgan kay Father Dave. Todos de puntos. Aha. Iba man pala ang impluensya sa ibo ni Father Dave, ano? Todos de puntos. Aha. Oh, ako ano, ang termo todos kalagis. Sigabos-gabos na. Todos kalagis. Okay, sige, go. May mga nagpupuon-puon ng Ulo kang kalamang ni Chief Ramer. Iba man talaga ngayon ang fight nga ni Father Dave. Sabi ni Chief Ramer. No, sige. Influential. May mga nagtataga punpuon ng magtaga-eskusar na mga persona sa paglilinig asikaso kan mga puntod sa ibang mga kampusan digdi sa syudad kan Legazpi sa naging pagbisita kan DCGD News. Ehemplo digdi sa mga kampusan to sa Bugtong, sa Pristine, sa Bicol Memorial, asin digdi sa Legazpi City Public Cemetery. May mga caretaker nang nag-aala po ng kliyente sa kampusan to, panganing makapaghanap buhay serbisyo sa paglilinig kan mga linubungan kan sa indang mga mahal sa buhay. Kusog sa mga nakakaulay na mga caretaker kan DCGP News, mas tigain ganyar kan mga ini.
naatab pang bago ang pagruso kan mga tao sa mismong Todos Los Santos sa Nobyembre 1, plansyado na ang mga relinigon sa Campo Santo sa pagsabing may mga mahigot na minasurunod sa regulasyon kan mga kapulisan na bawal ang mga matatarong na bagay sa Campo Santo, lalo sa mismong aldaw kan pagbirisita, lalo kung kinakaipuan man ini sa mga pagrilinig. Mantang tignan na uman dito Henry na habang nagdadangadang ining petsa 1 pa Nobyembre, luway-luway ng paghaharapiton kan mga tao ang mga Campo Santo, tanganing punan ang rilimpiyahan, atin obserbaran ang kamugtakan kan mga linudungan, bago ang taon-taon na tinipon kan mga pamilya kada Nobyembre 1 at Nobyembre 2. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Ali dyan sa luwan. Oras natin, 5:31. Sa DCGB, always number Sa Morning Hill. always at your service. Maraming taruan mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya si News Director Mar de la Cruz, halip po sa Newsbase, Candice GB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tawantabay. Headlines ko niyan. Presidente Bongbong Marcos nasa Malaysia para sa 47th ASEAN Summit. Pero sa amin, ang gara sa Australia, pagdesignar na caretakers, mantang nasa Malaysia si Presidente Bongbong Marcos. Oho. PBBM nagidumamay sa pagkagada ni Queen Mother Sirikit kan Oh. Thailand. Oh, gana na no? 93-year-old. Haloy na nagipaglaban man sa ila. Ayun. Oho. Sa Santo DPWH, sinugo ni Presidente Bongbong Marcos na bawasan ng 50% ang presyo ka mga construction material. Senate Blue Ribbon hearing sa Nobyembre 14 na, ipagkapadagos. Aha. Bagong testigo, ihampang sa komite. Sisayan, Dahil Kirmana. pinangaranan, pero ang sabi ni Senador Pampilo Lacson, Oo. may aram sa mga ano yan, mga pangyayari. Igong bago Oo. Okay. Tapos pigimbitaran man so dating yung retired na technical sergeant kan Philippine Marines. Ayun. Oho. Kaso, dati, Oo. testigo, nakuha na? Iyo nagaro. Nawala ba kita? Dahil iba ka na ko ana. Oho. Alright, kaap, nagpatog ni heightened alert status para sa Ondas 2025. Wala si Malacanang nahiling na posibleng makulong ang mga suspetsado sa flood control mo niya na Pasko. Full implementation kan sagip sa lahat. Ilingon ta daw. Oo. Ibinag-order ni Presidente Marcos Jr. Under Executive Order 101, mataunin lifeline sa mga paraoma asing parasira, sigon sa Young Guns kan House of Representatives. Business and labor leaders, nagapilar kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na labanan ng pinakadakulang korupsyon skandal. Senador Mig Zubiri, ipadagdagan ang pondo kandar dahil sa magayon na performance. Ombudsman Remulla, pag-resign ang 97 opisyal na pagdesignar ni dating Ombudsman Samuel Martires. Nata. Pag-consider niya ng midnight appointees. Talaga? Mga Bago maligod. nag-resign bago nag-retire, si Martires, inilalaog itong mga nasambit na mga opisyalis. Okay. Yan na Santo, bad news. Bad news. Bad news. Ano? Efektibo saga. Kalinto na naman kan si Noel. Puminto ini. Namanalo. Pero nakula puti. Pira. Ang gasolina magagawat sa piso hanggang 1.30. Piso. Piso hanggang 1.30 centavos per liter. Gasolina yan. Sa diesel, Diesel. 1.80, Ay wow. sagko 2 pesos kada litro. Mati. Hanggang sa kita kayo biga Ah. Hanggang sa nabiga naman. Pantang sa kerosene, 150, sagko 180. Ay wow. Sa kada litro, ano mento sa presyo. Makaugmahon. Oo. Parakpakan. Posibleng magbago pa yan. Posibleng madugangan pa. Abangan at yan to sa programang aramon niya to. Ano naman ang rason? Ah, Ano ang rason? ay
Sa dating mga rason. Di na ubos ang kirason. Oh, Pabor ba rin sa naman? Pabor ba rin yun sila? Geopolitics. paburo bara ko sa nanglason na di. Okay. Kung geopolitics, nagdagdag ng demand. Ayun, oo. Okay. So, Ah. Bibi, yung mga eleksyon na pagkagat, yung Kapay Enterprises, anak po sa Mr. and Mrs. Raul, and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City, Basta Radio, IPYC niyan, Aha. sa number 7, konektado kung mas kidaing load. From Newsbase, ini po si Martila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Alright, sige, 5:35 na sa morning hirit asin po sa DCGB. Yan o, may increase pala. Doon ako na ito sa aga, bawas-bawasan tabel lakwat sa aga medyo doon ako na ang increase sa presyo kan mga produktong petrolyo. Okay, sige, sandali lang tapudan ta mo na ang pag-asa sa kamugtakan kang satuyang panahon. Yan, ha? Standby muna mga pag-iriba. Oras na kan pag-asa forecast. Ngunya na aldaw nin Lunes. Good morning, tabi sa mga taga Buraguis. Yan, ha? Pirming nakaantabay daw dyan sa DCGB. Aha. So, ay nako, cannot be reached. Oh, good morning Henry. Sana po i-release na Suheya Midyan sa PHO Albay. Shout out sa accounting office today. Tabi pagaluyo ng office ni Dong Kwarta May. Kay Puhan Miman Tabi. Salamat. Talaga. Let the voice of Albayano prevail. Move on na po. Laban man sa masunod na eleksyon. Paulit-ulit na kalang mairabo na. Dagitan na dito sa tarap kayo. Okay. Good morning Henry M. Gari okay ka na ngunyan ha. Wala ka na masyadong sipon kumpara kang Saturday, Buda, Friday. Iyo po, medyo okay na po kita. Nakarecover na po kita kidiit ha. Bakit mahilula yung signal yung pag-asa? Bakit walang signal ang pag-asa? Sandali. Ay, ito, nagring na. Nagring na ang pag-asa. Good morning. Good morning, Sir Ariel. Good morning po. Ay, good morning. On the air ka na po sa satuyang programa. Go ahead na sa latest forecast. Para po sa tuyang weather forecast muli na aldaw ng Lunes. Uring na mata ng low pressure area sa distansyang 260 kilometers sa may sulnupan kang Dipolog City, Zamboanga del Norte. Nakapalogin ni sa Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto duman sa Palawan, Visayas at Mindanao. Samantala, shoreline ang nakakaapekto man sa extreme northern Luzon. Sa magkapo ng Kabikulan, dahil man sa epekto kang easterlies, nilalauman na magkakaigwanin mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa timog sirangan ano amatian, asin ang mga kadagatan magiging banayan hanggang sa katamtaman ang pag-alo. Ang tinatayang agwat ng temperatura sa maghapon, 24 hanggang 31 ang taas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:38 nin aga, masulo pa dyan alas 5:20 nin hapon. Alidigdi sa Diyos ni Pag-asa, Arian Samodio. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali dyan sa pag-asa. Wala kitang problema. Magayon pa sa tuyang panahon, mga tugang niyan na mga simanang ini. Eki pinagmamonitor na maraot na sitwasyon ang pag-asa. Dumana kita kay Chief Jimmy. Nasalita sa dagdag na report. Hello Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga barantabay, sa mga dugang nyatong istorya, bilyones pesos, milyones, ang mga pinag-iimbestigaran na pondo sa mga kontrobersyal na mga flood control asin mga ghost project kan gobyerno na dahil man napapanimbag ang mga pinagdududahan na mga inbelto, alagad ang mga paraupang lapigot sa pagsakripisyo para makapagproducer ng mga produktong paroy na mumundoon kung saan sa presente harvest season kan mga paroy pero disganado digdi sa 3rd district ang mga ini dahilan sa nakaka-turn off man tabi BP ang presyo
base sa pakipag-ulay kan DCGB nyo sa mga Farmers Irrigators Association, bako balanse ang gobyerno dahil lang sa sa mga proyektong pang-infrastruktura, milyones ang budget. Dahil pa nagkakatarapos, ang iba collapsible, pero ang presyuhan kan per kilo kan paroy, kung ikukumpara sana, kung iyo ang tututukan kan gobyerno, ang NFA nagbabakal, dahil man, bako man presko, clean and dry, babawasan pa ki moisture content, ang presyo tabi bibig, 19 pesos, 19 pesos sana. Aha. Mantang sa minabagsakan sa indang mga produkto, riremisa na sa mga negosyante, sa mga pribado na sana, na alangan man ang panahon ta, oran, mainit, mauran. Dumana sana sa mga may dryer, 13 pesos sana, ang kantidad, kan sa indang, ang pagbakal sa saindang, mga paroy. Aha. Minimum dryer dahil nakakabakal ang gobyerno, pero grabe ang pondo sa mga infrastructure. Lugi on maray ang mga parao masigon sa sainda, mahalaw nun ang mga farm inputs, arogan fertilizer, abono, minimum pagpaarado, surod, arkilado mo ang karabaw, 800 ng dati. Mag-ani, mabuyong mag-ani, ang presyo kan paroy, kabarato. Iabot na nin pagkaugak ang mga parauman yato sa pagsabing ang sarong sakong preskong paroy minsan nababayadan sana 700 pesos. Kung kaya kung ang gobyerno dahil aasikasuhon, lalo na kan NFA na mapataas lamang ang presyo sa saindang pagbakal, ang mangyayari sa pagkadisginar kan mga paraoma, pabawas na ang interes kan mga farmers niya to sa pagtanom o pagproducer nin pagkaon. Aha. Yan ang mga bad news. Jimmy Nasalita sa pangalan ko BYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwat. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jomar Bien, nasa linyaman. Good morning, Jomar. Salamat, Bibi Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Arestado kan Malinaw PNP ka nakalis na weekend. Ang saro sa bagong na-identify na drug pusher, suspitsadong drug pusher sa Indang Banwaan. Ini matapos na magkondusir sindihan ng drug bypass operation kontra sa suspect na binisto sana sa alias Yako na residente kan Banwaan kan Malinaw. Sa gnibong drug bypass operation, initialmente na kumpiskaran ang suspect nin sarong sachet kan pinagtutuburan na Shabu na iyo ang subject kan bintahan kan drug bypass operation na may pisada na 0.2 gramo, as in may street value na 1,360 pesos. Pero sa pagrekisa na kan mga bit-bit na gamit o bulsa kan suspect, nakakuha pa ang Malinaw PNP ng tulupang sachet ang pinagtutuburan na Shabu na may pisadang 1.7 o 1.5 gramo na may street value na 10,200 pesos na minaabot lugod sa total na 1.7 grams so apat na sachet na may kantidad na 11,560 pesos. Ang suspect, iyo ang pinagsangatan tulos ng kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Happy birthday. Ay, nawala. Babalikan po Totod ha. Nawala sukang ko sa kuyang cellphone. Wala sa baterya. Madali lang. Ilang ko ng unang report ni Pading Al Armario. Good morning, Pading Al. Pasok. Morning, pare. May request lang so amigo tang si Lito na ante.
Oh. Yan sa Central City Oh, baga. kumusta si Amigong Lito? Long time no see ah. Dahil ko na nailing niya. May request lang sa sukambal niya baga may kambal baga si Relito, si Baldo na ante Iyo. sa barangay 15. Hmm. Nawian na nin buhay. I see. Oh, okay. Ayan, Oo. kasubanggi kampang kuman si Lito. Oh, condolence sa lang kay Amigong Lito ante. Listener tayo ni. Si Lito. Oo, Mm, pero dyan sa pero may nakatutok sa dyan sa may imo. likod ng Kansarong Radio Station. Central City. Iyo. Oo. Salamat po. Kaya yaon, Condolence so, ah. sa ikambal niya yaon dyan sa Harong Ninda sa barangay 15. Mhm. Ilawad East. Ayun. Kaya sa mga Anong pangalan nakamit kang sabi, pakiulit ka nga ng kanggadaan sa turan niya? ang kambal niya, Anton ay nangaram pala. Si Josito. Josito. Siya, Joselito. Josito Kaya lang, mas midbid sa pangaran na Baldo. Baldo. Josito ante. Sa Joselito. Ni Kap Erlim na Sotia. Ayun. Okay. Condolence tabi Amigong Lito ah. Baldo. Condolence tabi pag param kan sa ibang kambal ah. Oho. Okay. Bueno, pare sa informasyon, Todos Los Santos naman, na pinagandaan man ngunyan kan simbahan dahil sarong simana na sana, Todos Los Santos na baga. Digdi sa Taysan, aros ang mga sementeryo, talagang nagrelinig na. Digdi sa Catholic Cemetery sa Burabod, talagang malinigo naman. Dahil parte na ini kan preparasyon kan Todos Los Santos, siring man sa mga pribadong sementeryo dyan sa Forest Lake, saka sa St. Peter, cemetery sa Kataning. Ayan, ready naman para sa Undas. And may mga schedule iyan na misa sa November 1 and 2, aga, digdi sa simbahan. And pagkahapon, Sandong Bangi, igwa kay mga schedule na misa diyan sa cementerio mismo. Kaya informasyon in advance sa publiko na ayaw ng simbahan sa pagprepararman para sa Undas sa masunod na semana sa Sabado, Domingo na. Aha. Yan, sabi pa niya, na pong karas kan informasyon digdi sa Southern Pagka-Legazpi, Alarmario, DCG. Si Premier, kuha na daw tabi ang date na kang broadcast ta. Tama na ang date. 20, di ba 27 ngunyan? Tama na kayo na date, tama na. O, sabi ni Sala po date title kang broadcast mo, October 26 po ang nakalaag. 27 na, di ba? 27 na, no? Tama? Yun na eh. Good morning kay Busing Raul Nunez. Amigo, maray na agad tabi sa imo, ha? Maray na agak BP, kasuhapon pa ako kalinturado ka na basa ko yan na sakat presyo kan diesel. Garin maalip uton kay ng tinamputa. Good morning, sir. Good to hear you. Okay na po ang boses mo. Bako ka na pungag. Compare kan Friday as in kan Saturday. Nice na po. Enjoy. I'm enjoying while listening. Salamat po. Good morning. Sa tuyang texter. Good morning po, sir. Bisperas kan San Judas Tadeo sa Lapu-Lapu. Fiesta sa St. Jude? Talaga, happy fiesta po sa mga taga St. Lapu-Lapu Street, mga taga parokya ni St. Jude Tadeos. Diyan po sa Kwan, diyan po sa Tuya na Lapu-Lapu. Good morning, Hen Salap. Okay na? Thank you, Tabi. Yung mananggado, 26. Na-check mo na, Tabi, Chief Ramer. Okay na? Okay na po. Bossing Raul, ayos na, bigo. Na-check na po ang oras ta. Digdi po, duwan sa tuyang live. Sige, migo. Salamaton, Bossing Raul Nunez. Good morning, Henry M. Pakigreet po. Happy birthday sa kuyang tugang na sandali lang. Dapat wala may birthday greeting sini. Ito pala. Happy birthday po sa kuyang tugang na si Kuya Arnel Ali kay Wawa. Yan. Good morning. Pakigreet po kami sa mga taga market site Daraga Albay.
Pirmi pong nakaantabay habang naka-morning hirit sa imo hanggang pong alas 9. Salamat na maray. Good morning po sa mga taga San Rafael, Santo Domingo, Albay. Happy birthday sa kuyang tugang na si Andrea mula kay Erning. Happy birthday. Good morning, Tabi Henry M. Pakigrit po sa kuyang tugang na ikakasal ngunyan. Ay, warang pangaran sa tugang mo. Di mo lamang binugtag sa pangaran. Sige po, salamaton. Good morning, Henry M. Nahiling takakaso sarong aldaw sa Ayala Malls. Halangkaw Kapalan. Salamaton po na maray. Buda, o kimampalan anti... Sarawayo ni Nina. Basado ka muna. Good morning, Tabi. Imelda Alamo listening from Bariis. Emelina Ludana sa Bagong Bayan, Daraga Albay. Bueno Lands. Good morning daw kay Jester Lorilla ng Sipit, Daraga Albay. Imelda Alamo pa shout out po. Imelda Alamo, good morning. Buda kay Nilda Muelia. Good morning, Tabi. Milit Espinas, may relocation sa Barangay Batawon. Yan, ha. J. Villarde Baltasar. Good morning, Tabi. Dan Amir from Daraga Albay. Good morning, Amelia Marbella po. Good morning. Good morning from Kamalig, si Dolores Nieva. Good morning, Henry M. Naugmahon akong nahiling taka sa Ayala Malls. Maka-enjoy yun kapalan. Maski personal. Dayman po. Salamaton pong maray. Salamaton pong maray sa indong pagtutok sa morning hirit. Good morning. Gusto ko ta akong makaselfie sa imo sa Ayala Malls kaya nasupog ako sa imo kay bako pati si Mama. Sabi ni Mama, puro pundo daw dyan ni kang kaduratan mo. Grabe ka man. Grabe man si Mama mo. Paano mag-selfie kaduratan? Kadiguan naman si Mama mo man na. Hello? Amigo, good morning. Ay, good morning, amigo. Wara pa. Iyo na, pignot ko na sa number mo. Ngunyan aga ako na bahala kay ni. Ha? Ako na. Iyo ta. Ako ta may diong kaya ako ngunyan. Iyo, ako na bala. Ako na bala. Ha? Iyo ta, kaya nakigamit lang ako kay number ko. Okay. So tinext mo. Yung paludan ko, ha? Yan na pagkatapos ko. Okay, sige. Thank you. Good morning po, sir. Na-miss ka na namin sa Bicol University. Kailan ka po babalik? Ay, wow. Ay, wow. Ulitan ko. Na-miss ka na namin sa Bicol University. Kailan ka po babalik para masaya? May dagdag pala. Di ko aram. Baka next semester tabi. Nagpaaram kaya ako ta. Kaya ako nagko-load ngunyan sa Bicol University ta. Ako kaya ang plano ko ma-enroll ako para sa thesis writing ko. Kundi sa kabisihan, ako naka-enroll sa thesis writing, dahil manggiraya sa inabutan, dahil nakakasurat. Basta na, kung luluobin at gugustuhin ng Panginoon, magkikita-kita pa rin tayo, ha? Kung luluobin at gugustuhin ng Panginoon, magkikita-kita tayo sa silid-aralan ng Bicol University College of Arts and Letters, ha? Sino ka mang nag-text, magkikita pa rin tayo, ha? Maraming paraan para tayo magkita kahit hindi po tayo nasa classroom. Di ba? Pero ang pag-aadal, prioridad. Bako kung ano-ano ng mga gigiribonin do. Joshua Bino, si Premier, may paningit kita? May paningit? Madal lang Joshua, ha? May paningit pala. Paningit sa morning hirit. Nasa linya po si Shara Mailron para sa paningit sa morning hirit. Ngunyan pong aldaw din Lunes. Good morning, Shara May. Good morning po, Pipi Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay.
Aram daw nindo na ipinagbabawal ang pagmuya, pagbibenta, asin pag-import ng chewing gum sa nasyon kan Singapore. Basado sa artikulo kan BBC News taon 1992, kan ipagbawal kan gobyerno kan Singapore ang pagmuya ng chewing gum dahilan sa kalat na napuprodusir ka ini, kung saan nagiging problema man ini sa mga pampublikong infrastruktura, arog kan mga tukawan, pinto kan tren, asin iba pang pampublikong lugar o dalan. Kaya ang naging solusyon kan gobyerno, iyuan ito talban ini, asin kung ikaan madakop na nagbibenta o nag-aangkat ng chewing gum, pwede kang mahampang sa penalidad o pagmultahon nin maabot sa 100,000 Singapore dollars. Kaya mga ka-GB, kung balak mong magbakasyon sa Singapore, preventaran mo ng magbubble gum. Yan po, VP, ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw ng Lunes. Ini po si Shara Milaron. Totoo daw yan. Totoo daw yan. Dahil kadangan magdaradara ki chewing gum duman sa Singapore ta dadako pong katulos kang pulis. Ano kaya mga antaw baga mapagalo na di imbis na itapok sa konsen didukot sa tukawan. Kami nga ni kaito didukot man sa lanob. Pagkatapos mga tugang na makaraon na dukot sa lanob. Kakaon kuan mo naman isa paon mo naman. Istorya mga yan ka. Marauton man talaga ang dako na chewing gum sa palibot. Thank you, Ate Shara. Sa morning hirit. Mga dagdag na karaman mo niya na pag-aaga, mga tugang, aramon tanaw ang dagdag na report. Hali po dyan sa lawas kasabay si Joshua Bino. So ay so pag-asa po, napudang ko na tabi, sabi kan so texter ta, napudang ko na po so pag-asa, tapos na po yung pag-asa, ha? At saka, yes sir, opo, sana po maging proof ka namin, ay ba man ang tripping scanning, mga, siguro, nasa boarding house ini, siguro, nasa boarding house ini gayo, nakatutok sa endang Facebook, ha? Sige, pag talagang gusto ng Panginoon, magkikita tayo sa classroom. Ha? Kahit hindi sa classroom, magkita tayo. Joshua Bino, good morning. Good morning, Gibe. Morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong bareta, na rin rason para dahil pananggad makahapol na makapagparehistro na mga gusto asin kwalipikado ng magparehistro bilang botante para sa barangay asin SK election o BSKE sa masunod na taon, nakaschedule November 2026 dahilan sa halabaon ni Henry na pinagtaungon niya na palugit para sa continuing voter registration in preparation niya na sa mga yaring eleksyon sa barangay. Sa ini, Oktubre 20, asin madurar sundo sa Mayo 18, 2026. Sa munisipyo kan Daraga Albay, daw ng imbitasyon kan Commission of Election o kaya COMELEC Daraga na pinamamayuhan ni Election Officer Andy Toledo. Imbitado ang mga Daragenyo na gustong magparehistro bilang botante na magbisita sa natabi ni Henry sa indang opisina sa RHU Building. Gilid bansa na yan kan Daraga Covered Court. Pagdara siyempre kan sa indang birth certificate, lalo nitong sa mga nagiging botante sa SK, sharing man, valid ID, bukas maski sa aldaw ni na Sabado ating sa mga aldaw ni na holiday. Kung kaya talagang wala na kung ano pang pwedeng mairason para sabihon na sinda magpahabol sa mga yaring voter registration sa halawig na panahon na itigtaong talaan sundo sa Mayo 18, 2026 sabi VP Henry. Kung kaya sa ngunyan, bukas na bukas ang opisina ni Sir Andy Toledo para mag-akomodar kan mga gustong magparehistrong botante, sharing man itong mga gustong magpa-transfer ng record, magpapakaray ni na record sa Commission on Election at kung igwapa ng iba pang mga kahaputan
kaysa na magduwa-duwang magbisita sa opisina ni Sir Andy Toledo para masimbag-an na gabos nindang inquiry kaya queries taputan may kinaraman sa mangyayari ngani ng eleksyon. Lalong-lalo na itong mga kabataan may edad na 18 years old. Pwede nang makapagparehistro bilang botante sa Sangguniang Kabataan Eleksyon o kaya SK. O na kaya tayo si Henry, pagpod alas 8 na pagkaaga, sundo alas 5 na pagkahapon, nagbisita sana sa Comelec Office dyan sa RHU Building, pagkataraning kanayan mula ka sa village na talaga covered court para wala na nin masayang na panahon. Yan, BPN dagdag na storya, Diyos Comino, PCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwag. Ang mga balita ay sandali lang bago kita magbareta ha. Baka may nawalat kita digdi ng mga day na basa. Pakigreet po happy birthday kay Martin Gonzales. Uya po sa Gugon Virac. Salamat po. Wara po kami ito. Tungkol labi ini sa Prime Water, tubig digdi sa Espartines Subdivision Bagong Bayan, Daraga Albay. Wara na ba maginibo kayo ng local government ng Daraga? Yari halat-halaton tapo ang solusyon ka. Aluyuno na bagang problema. No? Pero dahil naisipan ki tamang solusyon ka lokal na gobyerno. Kung ano ang gigiribo, mga tugang until now, ang tubig maluyaw ang supply sa Daraga Albay. Mga tugang ang mga bareta, masunod na. Nakalipas lang po kay Nina, nagkapirang mga patalastas. Nagdadamog ka mo sa Morning Hirit Programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:04 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyang pungaldaw Lunes, Oktubre 27. Dakol na mga man o diit ang nagagamit nin mga e-cigarettes maepekto sa salod nin tawo sa eksperto gikan sa Philippine Pediatric Society. Tsunami Preparedness Planning Workshop pinanginutan kan APSEMO. Sa Lado National PBBM na sa Malaysia para sa 47th ASEAN Summit. Senate Blue Ribbon hearing sa Nobyembre 14, ipagapadagos bagong testigo hampang sa komite. Sa ibang nasyon, Venezuela President inakusaran ang Estados Unidos nin pag-imbento nin eternal war. Business News. Department of Finance planong langkawan
ang tax-free benefits kan mga obrero para mabawasan ang pasanon kan mga Pilipino. Health news, tips kung paano makontrol ang dagit ipinaluwas kan mga eksperto. Detalyes ngunyan mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Mapadakulman o diit ang paggamit kan e-cigarette o vape igwa ining epekto sa salud nin tawo. Sa programang Radyo Klinika sa DCGB, sinabi ni Philippine Pediatric Society Diplomate Dr. Mark Villanueva na ang e-cigarette o vape iyo ang battery-operated device kung saan may pinagbugtak na liquid na nagiinit sa device na nagiging aerosol na iyo ang pigisinghot kan user. Bago ini tubig kundi pinaghalong fine particles na kumpuesto ni nicotine, flavoring at siniba pang chemical siring kan propylene glycol na pinagsasabing harmful kapag pigsinghot. Sigon kan sa nabi kan eksperto na epekto sa puso asin baga ang nagkaperang komplikasyon kan vaping kasabay ang pagdakol kan mga free radical sa lawas, pagluya kang resistensya asin iba pa. Dagdag pa niya na kan taon 2019 kan magkaigwanin outbreak sa Estados Unidos kung saan ang mga users na dipisilan na maghangos asin na discovering rason iyo ang paggamit o long-standing na paggamit kang vape o e-cigarettes. TESDA Region 5 may bago na pong Regional Director. Detalye kan bareta kay Angel Mostaza. Naibalyo na ni Director Mariglo Makabuhay Sese ang renda bilang Regional Director ng Technical Education Services Development Authority o TESDA Bicol kay Director Archie A. Grande sa nakalisis na Aldawa. Si Sese ang nagsabing acting Regional Director ng TESDA ni nagkaperang bulan. Makalis man na mag-asumir bilang Regional Director si Grande, mabalik naman sa original na posisyon si Sese bilang Director man ng TESDA Albay Provincial Office. Si Director Grande ang mainit na sinabat sa mga provincial TESDA directors ng TESDA sa malibang parte ka na probinsya, mga training center as in TESDA School Administration, as in mga staff, as in personnel ka nasabing opisina pang rehiyon. Maradag na bareta, Angel Mostaza, DCGB. Mga tugang pinanginutan po Kanalbay Public Safety and Emergency Management Office of SEMO Research and Statistics Division ang Tsunami Preparedness Planning Workshop sa Provincial Disaster Operation Center kan Legazpi City kan nakaaging aldaw. Sigon kay Research and Statistics Division Head John Eugene Vincent Escobar, maabot kan aktibidad na masynchronize ang tsunami preparedness as in response kan mga lokal na gobyerno na may mga baybayon o mga may mas harani sa nasabing hazard. Ang aktibidad pinartisiparan kan mga city as in municipal DRMO sali sa Legazpi, Tiwi, Bakakay, Malilipot, Manito, Rapu-Rapu as in Santo Domingo. Mga programa asistensya kan gobyerno probinsal Kanalbay para sa mga paraoma as in sektor kan agrikultura tulos na naimplementar sa masunod na taon. Karen Ala sa report. Siniguro kan Albay Provincial Agriculture Office na tulos man na susustiniran sa sunod na taon kan gobyerno provincial kan Albay ang mga nakataraytay na mga programa, asistensya sa pangangaipo kan mga paraoma sa probinsya kan Albay. Sigun kay Daryl Ben Consejo, an Assistant Provincial Agriculturist, sa oras na matawanan ng pondo ang Kapitolyo para sa taong 2026, may mga itatao ng mga libreng fertilizer ang probinsya sa mga rice farmer. Papaywasan pa ang kadiwa ng Pangulo para sa abot kayang pagkaon kan mga taga-probinsya. Bubuksan naman ng opisyal kan probinsya itong rice processing system sa mga paraoma para sa madali na paggiling kan mga bagas at ipondo sa mga legislatibong gigibuhon kan kada lokal na gobyerno sa palay marketing assistance susuportaran. Gabos iyan sinabing nakapanaman na sa annual investment plan kan probinsya. May espesipiko naman na pondoan ataw sa mga ini. Panganing tulos ng maimplementad inisusog sa makusog na kagadan kan opisina na matauan ng prioridad asin makaskas na pag-asenso ang sektor kan agrikultura sa probinsya kan Albay. Parang ala, Nakapatindi po ang bangkay ni Reverendo Padre Joseph Garcia, ang parish pastor kan Saint Nicholas of Tolentino Parish
sa Estancia Malinaw Albay sa Good Shepherd Chapel kan St. Gregory the Great Cathedral. Matapos bawian in buhay alas 3 ng hapon kan Oktubre 25. Sa opisyal na pahayag kan Diocese kan Legazpi, ipinahayag ni Obispo Bong Bailon asin kan clergy ang pagmundo asin pagipadumamay sa bilog na familia base sa schedule kan wake liturgies. Kunya na Oktubre 27, gigibon ang misa alas 6 nin Banggi sa panginginot kan Vicariate kan St. Gregory the Great sa aga. Oktubre 28 man alas 7 nin Banggi, Young Clergy Mass. Sa Oktubre 29, Vicariate of St. Raphael the Archangel. Oktubre 30, Vicariate of St. John the Baptist. Sa Oktubre 31, Vicariate of Saints Peter and Paul. Mantang Nobyembre 3, Vicariate of St. Stephen and the Proto-Martyr. Sinabi ni Obispo Bailo na sangunyan, pigahalat pa ang detalye kan funeral mass mantang ang pamilya nagpapadagos kan sa inang necessary arrangement. Katakod kay ni hinagad kan Obispo sa Gabos na paratubo na ipangaji si Father Ga para sa sayang eternal repose. Dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Duwang alkalde sa 3rd District nakatalaan na mag-ulat sa bayan ngunya na aldaw. Jimmy, nasalita sa detalye. Duwang mga mayors digdi sa 3rd District naka-schedule ngunya na mag-report sa bayan. Kani kasanggatos na aldaw na sa indang performance sa trabaho pon kan sinda na ilihir kana nakaging eleksyon bilang mayor. Pareho at yan hapon ang schedule kan Mayor Canuas, Mayor Jan Trinidad, asin Mayor kan Pulangi, Mayor Giselle Salceda. Sangunyan pa sana, preparado na ang mga opisyalis na nabanggit para sa saindang State of the Municipality Address. Kung sainan katuyuan kay ni maipaisi sa publiko ang saindang mga naginibuhan, asin mga plano pa sa mga maot pang mga taon, parte kan saindang turno sa lokal na gobyerno kan Pulangi, asin lokal na gobyerno kan Uwas Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Nasa linya, alarmaryo sa dagdag na report hali dyan sa luwas. Kaminal, go ahead buddy. Oras natin, 12 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa report kasabay si Joshua Bino. Mga ongoing na infrastructure project sa Daraga. Saro-saro na pig-inspection kan lokal na gobyerno. Uya pa ang detalye. Aktibo niyan ang Municipal Project Monitoring Committee kaya MPMC sa munisipyo kan Daraga Albay pangalan ng magbisita at mag-inspeksyon ng mga ongoing niya sa mga infrastructure projects sa mga lugar na kasupan kan na munisipyo. Ang Municipal Project Monitoring Committee iyo ang pinamamayuhan, pinapahinutan ni Committee Chairman Engineer Bobby Magalona ay naman ang nagtapiratang mga opisyal at department heads kan lokal na gobyerno particular na ang Municipal Planning and Development Officer Head, Engineer Guru Kabuhukos, Honorable Enrique Diazos, ang Liga President. Pero man ang nagtapirang mga barangay sa munisipyo kan na Daraga Albay. At sa nakaaking sumama, sa napuknan ang pag-inspeksyon, project of monitoring inspection sa nagtatirang mga patrabaho sa munisipyo kan Daraga Albay. Kuntain na umutot sa inspection na yun. So, ang ditoon ang mga proyekto na pagsilpog sa munisipyo, piring man ang mga kasistema ating progreso kan mga nasabing mga proyekto. Sa iba sa mga mairarin na sa inspeksyon, kayo ang Super Rural Health Unit sa Barangay Baskaran, Super RXO sa Barangay Banyag, pinag-inspeksyon man ang patrabaho kan Duterte Road, ang Bukay Bridge, piring man ang Malabog Flyover, at ang mga patrabaho sa laod sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHNP.
pinag-asigurar pa ang nasabi ng Municipal Project Monitoring Committee na gabos na pinag-inspeksyon ng mga proyekto iyon sa indang babantayan at yung tangali ng makapagtauman ng atensyon o magkaigwaman ng mga problema. Dagdag na bareta, Jos Tobino, PTGP. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 ng morning. Magbabalik po kami kasabay ang report ni Al Armado. Go ahead. Yes, VP, maswerte ang Barangay Mariawa dahil digdig ibuhon ang grandstand asin oval. Parte kan mga sports facilities digdi sa Legazpi City. Yan ang kinonfirmar ni Congressman Attorney Pino Garbin Jr. sa interview tagan Sabado o nasain pinagadalan man kan City Government of Legazpi ang lugar ang Barangay Mariawa ang iguanin lote na sufisyente o kaya dakula para bugtakanin grandstand asin oval parte kan sports facilities na i-develop ng Legazpi para sa mga atleta asin na bagay ang pinagproseso ng unyan iyon kay Congressman Garbin asin maswerte ang Barangay Mariawa dahil digdi yan mangyayari. Alarmario, DCGP. 16 makalipas ang alas 6 ng morning. Magbabalik po ang mga bareta. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla,
pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMB office at second floor, room 208, PPLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing first and third Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado lokal. Aramotang istorya, kasabay po si Jomar Bien. 2 counts of murder case, mataryumpong naiplantar sa suspect na guminadan sa mag-ama sa Bakakay, Albay. Uya po ang detalye kan report. Mga trayumpong na iplantar kang Bakakay PNP ang 2 counts of murder kontra sa magama na guminadan o kontra sa suspitado na guminadan sa magama sa Bakakay Albay ka nakalis na Oktubre 20. Ini ang kinumpirma sa DCGB News ni Police Major Ninyo Akyatan, ang Chief of Police kan Bakakay. Sinabi ni Akyatan na 2 kasong murder ang naipile ninda laban digdi sa suspect na guminadan sa magamang Hob asing Jimmy Bass duman sa barangay Sula kang naunang bita na banwaan sa iyang sinabi na ang motibo na nasiripan ninda sa panggagadan digdi iyon manungod sa iriwal sa daga sa ngunyan ang suspect na sa kustudiya pa manggilaray kan Bakakay PNP asin nakadetiner habang pinagalat pa ang commitment order kang korte para maibayo ini sa Tabaco City District Jail. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Nasa Kuala Lumpur, Malaysia, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. tangani magatindir sa ika-47 ASEAN Summit and related summits kung sa naging parte siya kan plenary sessions na ginibo sa Kuala Lumpur Convention Center kaso hapon. Sa nasabing sesyon, tinukar kan mga leader kang ASEAN ang importanteng isyong may kinaraman sa pagpapakusog kan ASEAN community, pagsulong nin ekonomiya asin pagpapahiwas in
konektibidad sa rehiyon. Tinawanin doon ang pangaipong pakusugon ang pagkasararo as in centralized na ASEAN, siring man ang pagsuporta sa sarong rules-based multilateral order sa taho kan marikas na pagbabago kan pangkinaba na sitwasyon pampolitika. Saro sa mga tampok na parte kan plenary and handover ceremony kan second protocol to amend the ASEAN Trade in Goods Agreement o ATIGA. Sarong Free Trade Agreement na may kamautan na mapadali ang komersyo sa laog kang rehiyon sa pagikan pagbawas o pagtangkal kan mga tarifa sa nakakaulang sa negosyo. Para sa Pilipinas, sa giraray na siniguro ni Presidente Marcos Jr., ang paninindugan kang nasyon sa sarong future ready na ASEAN, asin pagmidbid ang responsibilidad kan Pilipinas na pamayuhan ang primerong taon kan implementasyon nin mga estruktura plano para sa ASEAN 2045. Tulong miyembro kan gabinete ang pinagdesignar bilang caretaker kan gobyerno mantang nasa Malaysia si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para magatindir sa 47th ASEAN Summit and related summits po Oktubre 26 sagkod 28, 2025. Ang caretaker kumpuesto ninda Executive Secretary Lucas Bersamin, Education Secretary Sani Angara, asin Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Inot ng sinabi kan Department of Foreign Affairs o DFA na pigalaoman na isusulong ni PBBM ang interes kang nasyon sa mga pagtiripon kay bahan ng 14 na leaders level meeting asin tulong signing ceremony magakaigwamanin bilateral meeting si Marcos sa nagkapirang leader asin totokaron kay niyan isyu sa katrangkiluhan, seguridad asin maritime cooperation. Pigalaoman ang 80 dokumento na mapipirmahan sa summit asin gibuhon man ang pagbalyo sa Pilipinas kan chairmanship kang ASEAN Summit para sa 2025. Kay bahan ni Marcos sa biyahe sinda DFA Secretary Teresa Lazaro, DTI Secretary Cristina Aldiguer Roque, DSWD Secretary Rex Gatchalian asin Acting PCO Secretary Dave Gomez. Nagpaabot ng pagkikidumamay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagkagada ni Queen Mother Sirikit kan Thailand. Sa sayang pahayag, ginarumdom ni Presidente Marcos Jr. ang reyna bilang sarong tawo na naging haranis sa mga Pilipino. Sinabi ni PBBM na unclose friendship sa Pilipinas asin ang tunay na espiritu nin malasakit kan reyna kan Thailand naging source nin kusog asin inspirasyon para sa gabos. Nagpaabot man siya nin suporta asin nga G sa royal family asin sa Thai na si Queen Mother Sirikit nagadaan kan Oktubre 24 sa edad na 93 anyos. Ipinag-orden po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon na ibaba ang presyo kan mga materyales insagod sa 50%. Sagkod masiguro ang kontrata asin proyekto kan ahensya nagsararam sa aktual na presyo sa merkado. Sigon kay Presidente Marcos, importantihon ini para masiguro ang kada pisong piguluwas kan gobyerno sa napapaduman sa tamang proyekto asin daim nasasayang ang korupsyon o dain ni nasasayang sa korupsyon. Base sa ginibong pag-ugid kan DPWH, nagdiskobre na ang presyo kan nagkapirang materyales sa construction araw kan asfalto, lansang asin semento, iyong palabaw asin uminabot in overpricing sagod sa 50%. Sinabi kang presidente na may mga nagkapirang kaso pa na lampas padigdian sobrang singil. Malinaw na nagpapahiling kan irregularidad sa presyo kan procurement. Tinabanin doon kan Hepe Kutibon ang pagbaba sa presyo kan procurement. Tinabanin doon kan o kaya kan mga construction materials makakatipid din maabot sa 30 sagkod 45 billion pesos hali sa capital outlay kan DPWH. Dagdag pa kang presidente na ang matitipid na kwarta yung pwedeng gamiton sa mga serbisyong direkta asin tulos na mga katabang sa mga namanuaan araw kan salod, edukasyon asin pagkaon. Sinabi pa niyang determinado ang sa iyang administrasyon ay pagpadagos ang kampanya laban sa korupsyon asin sigurohon na magiging honesto, efektibo asin makatawo ang paggastos din pondo kang nasyon.
Dagdag, mga tugang na mga balita sa Lado Nasyonal, inanunsyo po ni Senador Ping Lacson, nagigibuhon na sa masunod ang napagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee sa maabot na Nobyembre 14, 2025. Sigon sa iya, sarong napakahalagang testigo ang inimbitaran para magtaon linaw sa mga isyong pigutukar sa investigasyon. Maski dahil pinangaranan ang testigo, siniguro ni Lacson na ini may direktang kaaraman sa isyu nin korupsyon. Maging si retired Technical Sergeant Orly Gutesa, inimbitaran man sa hearing ang pagdangog parte kang nagpapadagos na investigasyon kan komite sa mga aligasyon in irregularidad sa paggamit in pondo kan gobyerno. Nangapudan si Lacson sa publiko na tututukan ang pagdangog dahil sa gabat kan isyong tutukaron. Dagdag pa niya na importante ang pagpartisipar kanamanuaan para mapanimbag ang imbelto sa korupsyon. Pinaglaoman na mataong liwanag ang masunod na mga hearing sa kahaputan na nakapatos sa isyo. Ultimo, detalye mga tugang kan mga bareta sa Lado Nasyonal. Utob kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang heightened alert status sa gabos na aeropuerto sa nasyon dahil sa piggalaoman na paggroso kan mga pasahero sa panahon kan undas. Parte ka nasabing inisyatiba ang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez na mantiniron ang kaligtasan kan mga pasahero as in marikas na operasyon sa mga aeropuerto, partikular na sa kakusugan kan Oplan Biyahing Ayos Ondas 2025 kan Department of Transportation. Katakod kay ni, nagbugtak ang kaap nin Malasakit Help Desk sa mga aeropuerto para tabangan ang mga biyahero sa pangangaipo kan mga ini. Naka-heightened alert man ang security personnel para mamantinir ang karahayan asing kaligtasan kan mga pasahero, mantang nakaabang man ang mga medical team tanganing magtaonin marikas na asistensya sa oras nin emerhensya. Nagkoordinar man ang kaap sa iba-ibang mga ahensya, kaibahan ang PNP Aviation Security Unit, Office of the Transportation Security, Department of Tourism, as in Civil Aeronautics Board. Ligalaw man kang kaap na maabot sa 5.8 milyon ang mga pasaherong maroso sa mga aeropuerto. Ngunya na taon, masalangkaw nin 7 sagko 10% kumpara sa 4.8 milyon na pasahero kanakaaging taon. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer.
GB News Express. GB News Express. Padagos kitang ulyan mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Inakusaran po ni Venezuelan President Nicolas Maduro ang Amerika na nin pag-imbento nin eternal war o daing katapusan na gyera matapos ipag-orden ang pagpapadara nin pinakadakulang boke de gyera o warship sa bilog na kinaban na USS Gerald Ford sa Caribbean. Ini bilang parte kan war on drug traffickers kan US sa nasabing rehiyon. Sinabi kan Venezuelan President na sa state media nangako ang Estados Unidos na daini maimbelto pa sa sarong gyera alagad nagigibo naman ininin gyera. Giniiban ni Maduro ang pahayag matapos ang nagkapirang beses na ipinahayag ni US President Donald Trump ang posibilidad kan inapod niyang land action sa Venezuela dahil kontrolado ninda ang dagat kung saan pinagkukonsideran ni Trump na ang pag-target sa mga cocaine facilities as in rota kan drug trafficking sa laog kan Venezuela alagad wala pang pinal na desisyon digdi. Inot ang inakusahan ni Trump si Maduro bilang leader kan trafficking organization na pinahimutikan man kan Venezuelan President. Dahil nga ni pigmidbid kan US si Maduro bilang lehitimong leader kan Venezuela dahil mahiwasan na pinagkukonsiderar na eleksyon kan taon 2024 na bako matalingkas asin bakong patas. Business News. Mga tugang ipinagrekomendar po kan Department of Finance as in Bureau of Internal Revenue ang pag-itaas kan limitasyon sa mga benepisyong tax-free benefits sa mga empleyado sa pampubliko sa pribadong sektor. Sigon kay Finance Secretary Ralph Recto, kamabutan kan propesto na mapadakula ang take-home pay kan mga obrero mantang pigasabing o pigsasaalang-alang ang pagpapadakula kan o ang epekto kan inflation asin padago sa pagitaas kan presyo nin mga barakalon. Kaibahan sa mga pinagkukonsiderar ang pagbabago sa pagitaas kan rice subsidy gikan sa 2,000 pesos pasiring sa 2,500 pesos kada bulan. Medical cash allowance na 1,500 kada semester pasiring sa 2,000 pesos kada semestre. Uniform allowance hali sa 7,000 ginibo ining 8,000 pesos kada taon. Meal allowance para sa overtime workers pon 25% pasiring sa 30% kang minimum wage. Asin ang productivity incentives gikan sa 10,000 pesos pasiring sa 12,000 pesos kada taon. GB News Express. GB News Express. Health News, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Kung may nito na nalimantang o perming nadadagit, abiso ka mga eksperto na magluhay-luhay. Sigun sa sainda, kung permi kang nanonoriyaw, then nag-iintindinin mga tao, nagkikipag-iwal, marnraot ni mga gamit, asin kulugan ang sa diri, may mga tips para makontrol ang saindong anger problems. Primero, magpondo. Pag-isipan ni maray ang nagigibo na reaksyon sa pagigan maluyang pagbilang pun sa rosagod 10. Ikadua, magdistansya. Magangos muna ni nararom asin halaton na kumalmaan sa diri bago magbukas ni mga panaramon asin gumibon in aksyon. Asin ikatulo, sa buto ng dahilan kan saindong pagkadagit. Inhale, exhale. That's the Congress Base, Mardila, dahingi ba? Thank you, Paring Mar, sa mga karetang yan. May kinaraman po sa tuyang salon. Mientras tanto, diba kita kay Ariel Samodyo sa kamugtakan kang panahon? Hali sa Para po pag-asa. sa tuyang weather forecast mo na aldaw ng Lunes. Uring namatan ng low pressure area sa distansyang 260 kilometers sa may sulnupan kang Dipolog City, Zamboanga del Norte. Nakapalogin ni sa Intertropical Convergence Zone na nakaka-apekto duman sa Palawan, Visayas, asin Mindanao. Samantala, shoreline ang nakaka-apekto man sa extreme northern Luzon. Sa magkapo ng Kabikulan, dahil man sa epekto kang easterlies, nilalao man ang magkakaigwanin mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa timog sirangan ano amatian, asin ang mga kadagatan magiging banayan
hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Ang tinatayang agwat kang temperatura sa maghapon, 24 hanggang 31 ang taas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:38 nin aga, masulo pa dyan alas 5:20 nin hapon. Alidigdi sa Diyos di Pag-asa, Arian sa Mojo. Mga tugang iyang pang kabilugan kan mga bareta sa GB News Express. Nagsurat kan bareta News Director Mardy La Cruz katubang si Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, oy, happy birthday kay Juan. Happy birthday kay Crispin Ramirez. 84th birthday po, ngunya na aldaw. Hali po sa yang akin na si Shirley Valladolid. Yan. Pakigilit niya po sa muyang ama dyan sa Barangay Mauyod. Crispin Ramirez, 84th birthday po siya sa iyang celebration ngo niyan, ha. Hali po kay Shirley Valladolid. Happy birthday po. Busing Crispin Ramirez, more years to come, ha. Kwan bagadi. 84 ka na pala. Sige po, oy, congratulations pala sa Kwan. Kamulat kay Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Congratulations pala sa akin ni Ray Rosin, ha? Si Engineer Ray Rosin. Nagchat sa kuya ngunyan si Engineer Danny Chan, ha? Congratulations tabi sa kay Harvey Moraleda Rosin. Top 2, the best adi, ha? Top 2 siya sa ginibo tabi na board exam kan October 2025 Mining Engineers Computer-Based Licensure Examination. Yan, ha? Ilinawas po ini mga tugang kan PRC Manila. Congratulations tabi, ha? Harvey Rosin, second place. Nag-eskwela po dyan sa Bicol University, ha? Bagotang mining engineer. Yan. Igwaki pag-iriba siya, gari apat ang nakasabay sa top 10, ano? May nasa top 4 eh. May top 3, na? Ang nasa top 2 si Harvey Rosin, akin ni Engineer Ray Rosin. Ang nasa ikatulong pwesto si John Henry Ovar Rumbawa, tama bang pag-pronounce kay ni?
Bicol University. Nagtay siya kan sarong taga-UP Diliman. Tay siya sa taga-UP Diliman, mga tugang tabi. Congratulations, Buda. Ika-4 na pwesto, inupos pa lang kambiyo so nasa top position na di. Ika-4 na pwesto si Natalie Jewel Medalla Marshall. Tapos may saro pa, nasa ika-8 pwesto si Atilia Jean Bermondo Imperial. Yan, ha? Bicol University. Ang kasarabay-sabay kan biyo, mga taga-UP, taso top notcher, Adamson University, top 1. Tapos, halos Gabos University of the Philippines ini, Buda may taga University of Southeastern Philippines, Davao. Ayos. Adi, top 10. Magayunon man. Nasa tuya mga tugang na mga estudyante, tabi. Ang sa tuya na mga estudyante, nasa top, kung ngunyan, nasa top 10. Adi, congratulations, tabi. Si Engineer Danny Chan, nagchat sa kuya. Pakigrit niya po si Harvey M. Rosin for being the second in the recently concluded mining engineering exam. She is from Bicol University Engineering, College of Engineering. Thank you, Tabi amigo. At saka, pakigrit daw, happy birthday to my daughter, Natasha Chloe Ortega Salian, on her 22nd birthday. Ngunya na daw. Sabi ni classmate na Jing, classmate, happy birthday sa imong aki, 22nd birthday. Yan. Happy birthday, Tabi, sa imong aki. Okay na? O bueno, di yung Tabi yan, mga tugang ang mga latest na mga pangyayari sa tuyang palibot. Congratulations, Tabi, sa satuya. Mga tugang mga board passers, dyan sa Bicol University. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, nanganing mga tay, kay puan po na sabayan ng protection liver aid, silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para salud asin protection kang atay. Ito po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas ang silimarin kang liver aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng protection. Sarado na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga butika nationwide. Okay. All right. Nagdadahog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Kung di ako nasasala niya na aldaw, si Governor Noel Rosal, magkakaigwatabi mga tugang kang ulat sa bayan. Tama ba, Tabi? Magkakaigwa niyan kung di ako nasasala niyan pong aldaw, si Governor Rosal magkakaigwatabi kan sa iyang pinakainot na ulat sa bayan, first 100 days. Ngunyan tabing Lunes, gari alauna ang hapon, pakidetalye mo daw, Tabi Angel, Bustasa, laba kasi Karen, siyang pwede makadetalye daw kaya yan. Ngunyan pong aldaw, mga tugang, gigibuhon ang primero na 100 days, Tabi, na performance. Storyang may init, pamahawan. Ni Governor Noel Rosal. Storyang may init, pamahawan. Alauna nin hapon, gigibuhon Tabi dyan sa Albay Astrodome. Maaraman ta kung anong mga tugang an sa iyang mga nagibo, Maaraman ta kung anong sa iya tabing Naginibo. Sa pero sa laog nin sanggatos na aldaw. Pero ganggiling ko gari sobra ng sanggatos adi, kato nag-asyom June 30, July, August, September, October, gari sobra. Gari sobra na
Bagay ba ko na first 100 days yan? Tama. Gari sobra na first 100. Gigibon tabi ko niya na aga. Mga tugang aramon ta daw kung ano mga accomplishment reports tabi sa laog ni nagkapirang aldaw. Sa sanggatos na aldaw, first 100 days na tabi ang ulat sa bayan, mga tugang ni Governor Noel Rosal. Yan. Di nyo na tabi. Di maghadit. Tan gobernador ngo yan tabi sa Albay, si Governor Rosal pa. di magparara dit. Ito, first 100 days, report to the Albayanos. Report to the Albayanos, first 100 days of Governor Noel Rosal. O see? Yaman nga, di ba? Sandali lang. Nakaramon talo ang istorya kan. Sabay po si Angel Mostaza. Ali po dyan sa luwa. Pamahawan sa Morning Hirit. Hello Angel, good morning. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Tama ka dyan. Nguya na pagkahapon, gigibuhon itong ulat sa bayan. Report to the Albayanos, the first 100 days of Governor Noel Rosal sa PDBP sa Albay Astrodome dan sa Old Albay District. Sa ipinaluwas na informasyon as in Program of Activities na Provincial Information Office sa Gobyerno Provincial kan Albay, pupunan ni VP 1:30 sa 3 p.m. registration iyan, arrival of guests, may live band entertainment. Ay, wow. As in eksaktong alas 3 min pagkahapon, gigibuhon man itong doxology, national anthem, Albay hymn, 3:15 p.m. sa 3:30 itong opening remarks. Alagad VP Henry, digdi sa ipigpaluwas nitang program of activities. Wala pa nin nakabugta kung sisian matao ka ining opening remarks. Pag-abot naman sa VP Henry, Igwa ki opening remarks. Igwa VP po. Okay, tapos 3:30 p.m. sa 3:45 itong video messages as in greetings. Di pa digdi VP na-include kung si Isay an mataw kaning mga video messages and greetings na ini. And 3:45 sa alas 4, may ipi-play na audio-visual presentation para man sa accomplishmento sa primerong panggatos na aldaw ka na gobernador. As in, eksaktong alas 4 nin pagkahapon, gigibuho na o itatao na ni Governor Noel Rosal itong sa iyang ililatag man itong sa iyang mga naging accomplishmento sa laog ninsang gatos na aldaw, kasabay naman dyan ang closing remark. Ayun. Digalaw man VP Henry. Ando na ko duman sa video presentation. Yun ito sa mga visual na may mga na ginibo, susog sa ginibo kan Kapitolyo. Mga dokumentasyon na ito VP Mga Henry. dokumenta. Tapos mataram giraray ang gobernador. Yes po VP. Okay. Pigalauman VP, syempre ulat sa bayan niya na pigalauman ang mga matinder dyan, syempre sa mga miyembro na sanggunian panlawigan sa Albay, headed man niyan na Vice Governor Subirayco, at the same time kaibahan itong sa mga board members kinakawan namin na representar sa manibang distrito, kaya sabay dyan VP Henry ang mga pamayukan manibang departamento sa Kapitolyo Provincial kan Albay. Anong oras yan mapuon? So, mismong ulat sa bayan na depende itong supaglatag na kanikan gobernador ka na sa iyang mga accomplishmento, mga naginibuhan, alas 4 nin pagkahapon. Pero at 3:45, ipapaluwas na ito VP Henry na audio-visual presentation sa mga accomplishmento. Alauna ba kasuya ang digdi? Ano rin eh? 1:30 VP, 1:30 registration pa lang iyan. 1:30? 1:30 pala. Yan yung oras kan tiripon. Apo. Sino namang imbitado? Sa ADIG VP Henry, ipigpaluwas pa kung bad si Karen po VP Henry, baka siya may access naman sa gobernador. Kung posible bang mag-attend rigdian na mga alkalde man, kana man iba-ibang mga guest gayo dyan. Diba? Okay. So yan VP. O di ayos. Sa taon na pagkahapon, hanggang alas 5 hapon yan, Albay Astrodome. Anong attire? Yes. Ang attire VP Henry, barong sa lalaki, Filipiniana sa babae. Gabos naman yan, arugaan? Oo. Mag-ready ka. Ako? Mag-ready ka kan sa imong baba doon. Ade?
Okay na gid VP itong polo short ang may logo. Yan. Okay na ito. So, Para VP, para mas conveniente maghiro-hiro. So may DCGB rin. Okay? Oo. Hindi, sige. So yan VP, sa mga gustong sa mga gustong magdangog, pagpili. Magantabay, totoo lang. Sa mga accomplishmento, mag-antabay. At the same time, welcome man ini VP Henry Duan po baga sa mga albayano na gusto maaraman kung ano ang mga nagkagiri ni Buhana kan gobernador at the same time kan gobyerno provincial kan albay kan sang Dahil mga ay sa bagay, gari badyang kimadyan ng mga alkalde. Imbitado. Buda mga iba pag mang kita ga Manila. Ano? Yes, VP. May mga confirmation daw sa ibang mga imbitaran. Totoo, VP. Tama, inirib daw ako po informasyon tabi. Inariba daw kung ano. Kasi ng mga reaction dyan. Apo. Pero pag nahiling mo daw si kunisa dyan na opisyal, baka sa engineering, provincial engineering, aputado ko nung status ka na par. Sige po, VP. Tanggan bagangon niya. Sa bagay, kung pa lang kay Karen pala niya. Oo. Ipaputa daw, iput mo daw kay Karen, ipaput mo. Kung status ka na park. Yes po, VP. Kung dahil naman kiyatop, baka pwede na nabukasan. Diba? Ma-walking ka. Diyan kita mag-booking na sa tanig, dako na nakailing. Sa palibot kang parke. Iyo. Apo. Ipapot mo kay Karen pag nailing mo. Baka magdyan si Engineer Baclao. Aputon niya Yes kung ano po, status VP. ka yan. Ha? Okay, ito nagharapot na ang publiko. May kinaraman dyan sa sitwasyon kang, kang Peñaranda Park. Kung ano na talaga. Apo. Ha? Okay? So, yan, VP, ang mga detalles pa to Ramon Tatagtaod as in ang tabayan na sa Radyo DCGP. Izo Mostaza, Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Tod, babalikan tayo itong... Pamahawan sa Morning Hirit. Babalikan tayo itong report ni Jimmy. May kinaraman sa presyo kang paroy. Gary, titang lay ako pag-araw ka ng ururon. Presyo, mga tugang kan paroy sa Satuya tabi na palibo. Tod na 7:30 to 9. Satuya tabing himay-himayon daw iyan na... Hindi, kung paano daw yan matabangan, na tumaas kimaray, mga tugang ang presyo kan mga produktong agrikultural kan Satuya tabi na mga farmers tigdi po sa Satuyang probinsya. Ha? Babalikan niya tod dyan ta. Sa kadakol-dakol na mga programa na pinag-implementar kan Satuyang gobyerno, ang agriculture, kung ilingon mo, kadakol kan mga programa na gusto nindang na pinag-implementar. Kung inata iyan, tapag-abot sa end users kan sa tuyang mga farmers, pag-abot kan sa tuyang mga farmers na iyon mapabakal mga tugang kan sa indang produkto, barat masyado. O paano kan mag-asenso ang sa tuyang mga paraoma? Paano kan mag-asenso mga paraoma ta naman tinidong araw ka ng presyo? Di nakukuha tamang formula kung paano tabi gigibuhon yan. Sabi ni Renen, 23 databe ang per kilo kan dry palay. Tutupo ngayon na 23 pesos. I do not sa report ni Jimmy kasabago barato eh. Barato sa report ni Jimmy Tatod. Babalikan tayo ito niya Tatod ha. Ako kaya medyo dahil ko komportable kan araw gani. Nagdakula kaya kita sa bulod, hali kita sa pag-uma. Ang ganun yan, yung manggiraray ang sitwasyon, mga tugang kan mga farmers. Sa likod kadakol-dakol na mga proyekto kan gobyerno. Pero until ang ganun yan, nasa hudyan tabi ang sitwasyon kan sa tuyang mga farmers. It requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. Mga tugang, salamat kan sa pag-antabay. DCGB Bareta alas 7. Susunod na diri po sa istasyon sa indong istasyon sa DCGB. Kapangaran po kang bilog na tropa. Nasunod na si the News Director Mardy La Cruz asin Jasmine Baloloy sa DCGB Bareta alas 7. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa